Usuku lokuzalwa lukaTata Nelson Mandela lubhiyozelwe kwihlabathi lonke kukhunjulwa umzabalazo awathi wawenza, iintetho awathi wazithetha nezishiyeke ezinkenteza ezingqondweni zabantu. Uninzi lukhumbule uMadibomde ngokuya kwiindawo ezahlukeneyo luyokwenza imisebenzi ngemisebenzi. Umasipala waseMalahleni uthe wanikezela ngesakhiwo eseCacadu Extension kwindawo ebizwa ngokuba iGugu Lethu, nabasicele kwisebe uPublic Works ukuze sinikwe icooperative ebizwa ngokuba ngamathanga emvelo. Le cooperative isebenza ngenkunkuma, inike izixhobo zokuqokelela, benze amabhali, banikwa ipeyinti yokucoca esisakhiwo, nenjengoko sagqityela ukusetyenziswa kudala banikwa itanki noopipe. Kusenjalo usodolophu umasipala waseMalahleni obekekileyo uCouncillor uNontombizanele Koni ebeyinxalenye yolunikezelo ephahlwe ngabasebenzi balo masipala abaquka usomlomo welibhunga, uCouncillor uNcedisa Mtyhobile, umanejala walo masipala umnomzana uvelile Castro Makedama, ooceba balo masipala. Sisekwinqaku lokubhiyozela uMadibomde, lo masipala uye waya nakwiGcina Tribal Authority eMtheko apho beyokupeyinta khona bezokushiya nabasebenzi balo masipala ababini abaza kumane bezokucoca elikomkhulu lakwaMpangele. Sizokupeyinta apha le nto seletshilo ukhansila walapha into yoba sizaba kufutshane apha ekuthetheni sibe bantu apha emsebenzini. Sizawupeyinta phakathi nangaphandle naserofini. So sizokwenzela loo nto ke. Ndiyafuna ke ward council uthethe nosupervisor wakho kwabasupervisor okufutshane apha. Sifuna usosa xa singasishiye ilanto ka-ECWP ezitho zabantu ezigcina apha kwenkulu. Singumasipala sinabo abasebenzi, bathi ngokokusebenzisana namakomkhulu thina moso singurhulumente okhokela abantu ngabakomkhulu asinabantu. So kufuneke xa singenayo into yokuxhasa komkhulu senze nesinayo. So uyawusishiyela abantu abawumane kuklina bona apha komkhulu. Okwanamhlanje ke sizawupeyinta, sizakha into esibethwayo ke kusakhangela le nto yamanzi kuba kukho indawo funeke ezilungisiwe nesabelo ezibhotoki ezinendawo ezibileyo. So nazo sinento kufuneke sisebenzele ngazo namhlanje. Qha amabhose besakhangela besibasafika amanzi sibona kuba isamente ibiseyikhona nesandi elisezikhokelela phambili. Yiloo nto ke esiyizeleyo singumasipala waseMalahleni namhlanje, just to celebrate ubomi bukaTata uMandela, sibuchitha sinento esiyenzayo kuba siyazi le role yenziwe ngamakomkhulu, edlalwe ngamakomkhulu. Sizi-recyclers zikamathanga emvelo wakwa-Ward 4 eMalahleni. Siziva sonwabe ngeyona ndlela xa siphinde sibocela enye into angathi ebesinikiwe. Siyabona and bayasithembisa into yoba baza kusebenzisana nathi. Nathi ke ezinkokheli zethu siyanithembisa into yoba asisoze siniyekele, asisoze iphelele emoyeni le nto yokurisayiklisha, ngoba besesesihleli siyiqalile sifumana ezo senti esikwaziyo ukufundisa abantwana, esikwaziyo ukutyisa izindlu zethu. Nathi banisinikele umashini saqonda into yobana iphelile indlala kuthi. Yonke ke into eseyichaziwe esiyinikezelweyo ngumasipala siyayibulela. Sithembisa kakhulu sodolophu into yobana amathuba emisebenzi azawuvela apha kule co-op, ngoba zikhona ii-ward committees apha, bakhona ooceba abazawushumayela kwindawo abasuka kuzo into yobana i-waste ayonkunkuma, ayibobumdaka, yimali. Umntu ongasebenziyo makaqokelele izinto azozithengisa apha. Sodolophu sirhalela ibe yi-buyback center. Iindaba zeVukane FM, ndinguLinda Kamagazi phantsi komasipala wasekuhlaleni eMalahleni eCacadu.